Bu vaqıtece sizler bilesiñiz, üç leyha qanun, üç qanunların leyhaları azırlanmıştı bizim taraftan. Ve eñ önemlisi bu Ukraina Anayasasına Qırımnen bağlı deñişmeler gidirilmesi ve qırımtatar muhtariyeti qurulması içün orada, bilesiñiz, devamlı çalışmalar alıp barıldı edi ve bu deñişmeleri biz leyha olaraq azırlamıştıq. Onnen da beraber eki dene qanun, birincisi Qırım tatar milletin statusı aqqında, ekincisi ise Ukrainadaki tamırlı milletler aqqında ve halqlar aqqında. İşte bu üç qanunı bizler da Poroşenko zamanında bular paket olaraq bile birlikte parlamentodan geçilmesi bizim içün çoq önemli edi. Çünki er bir bu qabul etilecek qanunlar ya da şimdi leyha şeklinde olğan bu qanunların leyhaları, olar bir-birlerini böyle tolduralar, bir-birlerini añlatalar. Çünki, misal içün, siz Anayasağa böyle bir cümle bile kidirdiğiniz vaqıt, bazı millet vekillerine buña qol tutmaq içün çoq şeyler añlatmaya kerek. Bularnı añlatmaq içün olar bu añlatacağıñız ya Ukraina qanunlarında oluşı kerek, ve siz deysiñiz ki, böyle-böyle qanunlarda bu meseleler açıqlandı, ya da eger Ukraina qanunlarında bu meseleler bu vaqıtece daa kösterilmemiş olsa, siz yeni qanunlar qabul etişiñiz kerek. O sebepten biz dedik ki, bu Ukraina Anayasasına deñişmeleri qolaylıqnen qabul etilmesi içün bu eki dene qanun yardımcı olaraq, eki dene qanunıñ leyhaları yardımcı olaraq işte yanında olsunlar. Çünki Ukraina Anayasasına diger meselelerden böyle deñişmeler kirdirdiğimiz vaqıt bu paket sisteması qullanılmış edi. Paket degenim işte bir eki dene qanunlar birlikte. Amma biz bunı çeşit türlü sebeplerden becermedik. Men şimdi becermedik dediğimiz vaqıt qabaatını kendilerimize almayım, amma işte siyasiy durum öyle keldi, bu qabul etilmedi. Şimdi bu Ukraina parlamentosuna yeni saylavlar ötkerilgen soñ, burada tek bir küç, siyasiy küç, Sluga narodu, çoqluq qazandı. Ve çoqluq bir küçte olduğu vaqıt her bir qanunınıñ qabul etilmesi biraz qolayca körüne ve biz bir sene devamında Cumhurbaşqanınen bu qanunlar işte böyle paket şekilinde keçirsin diye böyle bir dialogta edik. Dialogta dediğimiz vaqıt işte bir üç kere körüşmüştik bu meselelerde. Bu 19. seneden eger şimdi esap etsek. İşte olur, böyle olur, öyle olur, baqayıq, düşüneyik. Ne olsa da şimdi dedik ki kendimize, eger bu üç qanunlar bir kereden qabul etilmeycek gibi körünse, birinciden bu Ukrainadaki tamırlı halqlar etrafında qanun qabul etilsin. Ekincisi bu qırımtatar halqı statusı qanun. Ve şimdi ükümetnen biz endi strategiya qaytayıq. Men sizi çoq uzaqqa alıp bardım da, strategiya keldiğimiz vaqıt bu strategiya bizim taraftan gidirilmemiş tekliflerimizge yaqınlaşmaq içün şimdi biz ükümetiniñ planına bu eki dene qanunı qoyacaq şimdi de ve ükümetnen biz bunıñ etrafında endi çalışayıq.